Ciao a tutti, io sono Femaf, come al solito riprendiamo da dove avevamo lasciato Eeeh, niente, andiamo avanti Allora, allora, allora Qua ci sta sicuramente... Eeeh, eeeh Stai ragnate le sceme Allora Allora, c'è un urna con loro E noi mica non ce lo prendiamo Noi ce lo prendiamo tantissimo allora perché Sarei per comprare le cose... Ehi, ehi, ehi No, no, no Allora, fermo una... Vabbè che di qua ci passi? No, non ci passi, ok, meno male No, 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 senti No, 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 allora Io e Annie non... Eeeh Aiutatemi, aiutatemi Non lo so, non so come fare Non so come fare Ah, facciamo così Prendo l'arco e lo sparo Eeeh No, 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 ma io Io i ragni, cioè gli insetti Non mi piacciono Non mi piacciono proprio No, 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 no Allora Allora, no Sshh Sshh, dissi tutti Allora, intanto l'arco me lo equipaggio Cioè me lo metto tipo Negli oggetti Quelli rapidi Vediamo se sta qua Eccolo Eccolo Arco lungo Oh Eeeh Come si... Che ho fatto? Tu senti No, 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 no Allora, facciamo una cosa Saliamo di livello Eeeh Come si... Nuovo livello Oh, io c'ho paura Allora, prendiamoci qualcosa Boh, non lo so Non lo so proprio Vigore Così corriamo di più Tipo Allora, mo Allora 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 Tu potente l'incantatore Maggiore della magia Che puoi infondere Al Forge Tuo arco E' una mano C'è armatura leggera Attività Scassinare Borseggiare Oratoria Alchimia Illusione Evocazione Distruzione Recupero E non so cosa fare a questo punto Non so proprio Allora, facciamo Che aumentiamo La Illusione Illusione Eeeh Vai Sì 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 Lo voglio Ok Mo Credo che abbiamo finito Il problema è Devo distruggere Sto ragno No Scappo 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 Siamo Allora Non voglio Dammi la cosa più forte che c'è Martello di ferro Allora Allora Mi schiaccia le freccette Quindi poi si blocca tutto il gioco Per cui Fatemi citere sto ragno Scemo proprio Che mi ha spaventato Mannoggiata Ti ammazzo proprio Mi rubo pure il tuo peleno di me Di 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 E E Niente Niente Scusate se prima Un uomo di ragno Mi rubo pure il tuo figlio Scemo di me Allora Ma chi che sta parlando Ah questo qua È incastrato Senti Se ti libero Mi dai Senti Mo Oh Sto scemo Ok tu non hai capito niente Non hai capito Cioè Io l'ho liberato E lui No vabbè Mo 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 lo prendo Lo distruggo proprio Sto Sto deficiente Cioè Ma hai visto Non ci si comporta così Con chi ti salva la vita Senza di me Sarebbe stato Sarebbe andato in pasto Ai figli del ragno Tipo no Cioè Io veramente Non Non le concepisco certe cose Non le concepisco proprio Va bene Va bene Se l'hai cercato quello che gli sto per fare Sì sì Sto scemo Sto scemo proprio Mamma mia No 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 Mo se ti prendo mo Non capisci Non capisci niente Sì sì Ah tu sei Chi sei? Sei uno zombie di bo Ehi Ascoltami Non ti voglio fare del male Però Eh vabbè Fatti tu Aspetta che mi prendo lo scudo Perché qua sto senza scudo Mi sa E No nelle armi sta No scherzavo Sta nel vestiario E me lo tengo già lo scudo E mi sa che muoio allora Ciao a tutti Come ci si para Così? Ecco E vediamo qua E vediamo Stavo tipo per morire Però Però sono riuscito a credere in me stesso Abbastanza da Se mi rubo pure il tuo scudo Scemo di ferro Che non è scemo Ma è sicuramente migliore del mio E mo me lo equipaggio pure Così impari Allora Allora Questo scudo Possiamo pure buttarlo Via Perché tanto Ci abbiamo quello di ferro Ok No no Sono ancora vivo Tranquilli Sono ancora vivo Mi stanno uscendo le lacrime dagli occhi Però sono ancora vivo Andiamo a uccidere Quello scemo Che Come? Come? Hulk Come? Che è successo? No Cioè io sto di nuovo No No vabbè Allora sentite Io mi sono arrabbiato Cioè no Non ho più voglia Di rifare tutto No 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 Cioè un cancello Si è chiuso Su di me tipo Cioè Non so se mi sono Se mi sono spiegato Ma un cancello Si è chiuso Su di me E sono morto Perché un cancello Si è chiuso Su di me Ora Io non so Se devo continuare a giocare a questo gioco Dopo quello che questo gioco mi ha fatto Però suppongo che lo dovrò fare per il bene dei miei fan E tanto anche perché il video sta per finire Per cui poi Lo rifaccio domani Dai Dai mo non mi sto andando proprio Sinceramente Non mi sta andando proprio Però sono rimasto un po' deluso Capito? Un po' deluso Sì sì Anzi parecchio deluso direi E niente Il video termina qui Ehm Boh ciao Io sono un po' così Che palle Io sono un po' così